nanglitum media abitung do-an atum anta ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje ahin pen nanglitum kadokave aphan suri suri akachoro lapen ke kurvangthu pajir-iklo. Pini dak Taralangso Rong Aje Aklam along nelitum construction sub committee ahin pen nanglitum aphan ethe theni nangpachini mate pachethangji alamthe abang lapu henlo. Non la dobom ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso Karbi People Hall along niphli apharman dopon-ikbomlo, tumi kedamtang Thangthang tarik 15 pen 19 an. Tutu labangso Rong Aje Aklam along nelitum Thangthang tarik 6 pen pangchengponlo, dak reception committee ahin pen nelitum aphan la kekim kerang kelangdunji labangso asan chomlo mate construction sub committee asan chom nelitum aphan arpu nangpipon-iklo, neli chairman-iklo. Lapu alangli Francis Timung abangke convener-iklo, lapen ke pu alanglitum do-an abangke nelitum labangso sub committee along co-convener lo, joint convener lo. Si nelitum construction committee ahin pen nanglitum athengno pachini alamthe abang lahenlo. Penang nelitum kacherap dopik lapen ke penang an nangchetongdun do labangso Rong Aje kepachunji aphan abangke kecheng tarik 6 pen an non an pusitame nangcherap nangchetongdun do pen ajoksi pini nelitum kekim kerang asai an reception committee ahin pen lapen ke central committee ahin pen nangchiningri tena pingkhar ateng pen nelitum methang asai un-an abang pachunponji aphan bor-iponlo. Lapen ke nelitum apor ateng pen pachunpi longlo pusi nelitum ta ning chethelo. Lapen ke jasemet neli chairman ahin pen kachoro kangtung alamthe abang ke lalo. La non labangso kekim kerang along kecheng ahut abangke masapso nelitum kecheng ahut abangke masapso ke siksak dodo, jat ahormu le klem pusitame kecheng abangke masapso kesung abang dodo. Tevoiphit sita laso along phelang pen chenglok la inghin, chek, tereng punon lahai nangcherap nujok, lahai kadokave nangcherapdun. Thang mane kopilo puita ho dihin anat first pen kecheng pen pilongle pusitame alanglitum ning nangchethe pen nangcherapdun dopiklo. Phelang pusita non apor ahut abangke phelang ta kelong sungpik. Tevoiphit sita lapuson apor ahut jutang aphan mate ilitum a-culture, a-traditional jate pirthe adang pachini nangji aphan labangso akemang labangso kachini pen ajok penang an amonit atum nelitum aphan nangcherapdun dolo, la phelang pen, phelang nangpidun pen chenglok, chek pen chenglok, kaprek kaprek la kekim kerang lo kenangsot sot ahormu an abangke penang an nangcherapdun dolo. Lasi alanglitum aphan nelitum choro parpiklo. Lapen ke nelitum dak reception ahin pen arpu nangpekdet pen abangke nelitum puthot labangso pangdangpon, arpu pangdangpon, jate kekim kerang asai dopik. Laso prapjin pen kepachunji aphan nelitum ako kangdang amei nelitum pado pen committee tame nelitum ako pangdangpon thulo. Laso pangdang along pen joint conveners pen an nelitum arpu pekponlo. Laso ateng pen la joint conveners atum penang pen abangke nelitum system abang masapso kopilo puita ho sapso keklem kedam kepajoiji aphan nelitum keklempon padoponlo, joint conveners pilo. Lasi joint conveners kepek achatai tin si nelitum joint convener inut dun inut arpu piponlo. Non langdam nang Sing Mirjeng achatai along punon, Long Mirjeng punon, Longbi Chidu punon, Semson Sing Ingti achatai punon. Lapusonsi ladak ilitum kachepate penang an achatai do. Lapen ke ladak kopilo puta exhibition along punon, lapen ke ladak kachepate ahongjai do-an along an sitame nelitum joint convener kepek pen alanglitum aphan arpu pipon pen alanglitum ta apor ateng nangklem pilo, lasi alanglitum aphan chorolo. Lasi penang abang keklem kedam abangke masapso akejoi kedo lapen ke la non jitu nanglitum ta theklongpo la kopilo puita ho ethnic village pen chenglok kaprek kaprek adim anta akimi ahem angsi nelitum kasonse angselo. Non la non ilitum dak dobom labangso hem thengsong sitame akimi si sonselo, lapusonsi hem tap punon. La ilitum jutang along cherapklok ahem ahormu traditional hithi pen chenglok lahai jo an sitame nelitum mane kopilo puita ho isi kopilo akimi kekim kerang lapusonsi itum thekponlonglo. Kedamtang ahut abang asapso la kopilo Golden Jubilee ahut, halaso ahut kekim kerang pamesen pen ajok ningkan isi hini abangke ilitum pu repairing kori phrui pensi ilitum otponlo. Seta penang pen abangke chek phelang angse pinak, thengpi angse, chek angse pinak masi karlo hai ta pini angan chotdet lapuson theklong pen ilitum akimi si kekim kerang lapuson angselo. Ta lason apor ahut nelitum kematha do, tong unji ma laho pu. Te aphi seta kadokave kacherap kedo pen ajok pensi nelitum apor ateng pen abangke pachunponlonglo. Lasi ning aronglo, nanglitum aphan ajopha alamthe ke lalo, je ilitum jutang ansose kepangchun nangji aphan abangke anuttin abangphutin sitame lapuson kacherap abangke kenangsot. Athe laso ajutang abangke, laso ajutang abangke lake mane jongjong ajutang lapuson kalilo. Isi khei ajutang penang apotsi ilitum khei amumang jongsi pangdangpon nangji, ba khei amumang jongsi angsong angdeng an palidun nangji pulo tangte, ilitum anuttin abangphutin ta la kacherap kachito abang kenangsot. Lasi non pini itum langdam nang, dak Taralangso along sitame ihut isi Taralangso itum langdamlo pulo tangte, aduk jangplung asonsi ilitum theklong, tovar kave pen chenglok, lapen ke lapuson thirthip ahem kave pen ta penang kesung do. Seta non abangke ilitum theklonglo, ilitum council pen, ilitum a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli kabor-ipon pen, non ilitum recho kopilo pu ta ho, ahem pen chenglok, no thengpi pen chenglok, mane ilitum langmesen sen ahormu ilitum chetheklonglo lapen ke tovar amukha ta nanglitum theklonglo. Tovar ta Taralangso along kachepate apor nanglelo pulo tangte laso aphrang keheno tovar anta semar thulap, semar thulap pen ilitum mesen mesen atovar ilitum chelatlonglo. Lasi ilitum a CEM sir aphan ilitum choro vek nangji. Alangli kabor-ipon pensi pini dak jutang aklam along pusitame, jutang pusitame isivet ahong klam along alangli vanlo. Lasi alangliphan choro vek nangji lapen alangli alogot ilitum kadokave Karbi akhei do-an abangke cherap chetodun nangji, labangso jutang kepangchunji aphan abangke. Kali pulo tangte ilitum ajutang jongsi nangvirdet pulo tangte ilitum akhei asinsat ta nangvirdetji. Lasi lahailo, ne construction committee ahin pen kepachinidun alamthe ke la-an ikvetlo. Pu convenor alangli ta penang chepaduklo, Francis Timung akehai ta, lapen ke joint convenor do-an atum ta penang nangchepadukdunlo. Methang ajutang apharman alanglitum ta ajo anerlo sangsepin pen nangcherapdunlo. Non nanglitum pachethang atum punon, non ne sek abangke nanglitum ta ladaksi nanghondun plunglo, lapen la ilitum methang ajutang ansose angsong angdeng an kepalidunji aphan abangke nanglitum ta arpu dolo. Nanglitum kepachethang an abangphu bangphi atum ta arpu thepiklo. Nanglitum hoi pensi ilitum ajutang apharman abangke angsong an abangke publicity leji. Si nanglitum aphan ta neli ahin pen choro parlo. Kethanji alam do-elo, la non ingdeng phokep ra pini Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon anuttin abangphutin sitame ladak arong aje nanglangdun nangpo, lapen ilitum dun barim kan barim lahai pusitame itum ove kimi atum abang ta kecharlidun abangke kenangsotlo pusi neli ahin pen choningriponlo, lapen ke alamthe ta la-an ikvetlo, kardom.